Bia kɛ mal yɛn ɛ diaal tin guic in guam, welcome to your brother Chan Baŋ Waŋ Liŋ did come on live this time. Bia cä ben kä yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ ɣöö bä yɛ bɛ luɔm thia̱a̱ŋ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti naath la̱rä yɛ malɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɛn täämɛ ɛ la ɣöö bä ruac kɛ kui̱ Jɔŋley kɛnɛ Dinka Bor. Kɛnɛ Bor. Ɛ la ɣöö bä ruac kɛ kui̱ Jɔŋley kɛnɛ Dinka Bor. Bor Cäär, congratulation kɛ ɣöö ci piny ci clear. Nhɔk nɛ ɛ ruac kɛ ɣöö ji̱ ɣöö mɔ waŋ jiɛ ɣöö mɔ. Mi ci ja̱ŋ ɛ dɔny wa̱tɛ jɛ bɛ pi̱w ka ca̱a̱r ɛ nyɔk. La ɣöö ci lɔcda tɛth kɔn nɛy diaal tin tekɛ media. Amɛ nɛy diaal tin guic ɛn gua̱a̱m. Nhɔk nɛy yɛ yɛn diaal Bor Cäär kɛ ɣöö ca waŋdan, waŋ ɛ nɛ kɔn cia rialikä. Ɛ täämɛ ci do̱ waŋ ɛmɛ. Ruac cäŋ gua̱a̱n cia käp wi̱i̱ ɛ tɔ̱. Ci dɔ̱ wec kɛɛl te gɛɛkä duun ɛ kä rok kɔn ɛ mɛ tekä pow jɛn ci duɔth. Mɛ te gaat ya kɔ̱r ɔl thi̱n ɛ kɛnɛ gaat Pangak jɛn ci duɔth. Mɛ wec yɛn ɛ nyuak thilɛ luɔt. Nɔmɔ ɛ waŋ tɛ̈ni nɔmɔ ɛ ci ɛ waŋ ɛ wä kɔn thi̱n waŋ ɛ thil luɔt. Waŋ ɛ bɛc bɛc. La gua̱a̱m ɛ bɛc bɛc jɛn gua̱a̱m ɛmɛ. Waŋdan ɛ wä bo̱o̱rɔ jɛn waŋ ɛ bɛc bɛc. Waŋ ɛ banɛ tɛt kɔn diaal. A ya̱ŋ thuk ɛna ba tɛt ɛ waŋ ɛmɔ bi jiwdɛ bɛ bä raar. Ɛn täämɛ gua ɛn tin cia kɛp. Tin cia kɛp waŋ ko̱o̱r. Dee lar ɣöö biba. IO biba. IO biba. IO biba. La in, la nɛy di te raar diaal. In opposition diaal. La ɣöö lar yɛ ɣöö cäŋ lät lɔwä. Cäŋ lät Gaa-jiök. Cäŋ lät Gaa-jaakɛ. Cäŋ lät Gaa-wäärɛ. Cäŋ lät Pangakɛ. Ɛ duŋ Nuäärɛ kɛɛliw. Dee lar ɣöö congratulation kä yɛn diaal. Yɛn ji̱ kuec Israel Nuäärɛ mɛ. Nɛy ti ci ben dɔɔr. Kɛ wut ëë cuali Lat Jɔɔdiɛn. Kɛ wut ëë cuali ŋa̱di. Kɛ ŋa̱di, kɛ ŋa̱di, nɛy diaal ëë ben. Lar yɛ ta̱th luaac kɛ ro̱l lanɛ mɔ. Ro̱l mi lar kɔn ɛ te kɔn thi̱n, ci kɔn ɛ thi̱n, lar ɛ kɔn. Gua̱ni ɛ ɣöö kɛn da̱a̱m ni diaal in ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ kök, ɛ ɣöö ci kɔn kɛ kɔk ɛn walɛ ci kɔn kɛ käp. Ruamɛ kɛ canɛ kɛ cuɔc nhiam, canɛ kɛ gɛ̈r nhiam. A mi wä piny wä mɛy, ɛ wä piny mɛy. Diɛw jɛ ca kɔn bi lɛ joc, ca kɔn bi lɛ joc kɛ ɣöö thilɛ kɔn da̱a̱m ni te tuɔ̱ŋ kiɛ riŋ in. Diɛw jɛ banɛ pa̱a̱r kɛ kɛn gat. Ɛ cäŋ bikɛ jalapdiɛn nööŋ banɛ rɔ ben duäc kɛ thuk ma thur kɛ kɛ. Jalapdiɛn dua̱a̱r ɛ la bä kɛ ŋa̱t kä Darfur kɛnɛ ja ya̱wɛ ni tɔ̱tɔ̱. Ti la bä banɛ rɔ ben duäc kɛ thuk mɛny ni kɔn kɛ kɛ. Ɛn täämɛ mɛ ba lar ji̱ Pagak cikɛ complain ɛ ɣöö dee kɛ bɛ naŋ ɛ riɛc nhial. Kɛ ɣöö mɛ di̱i̱t ɛ yi tuɔɔk lɔɔkä mɔ. Ci nɛy bi luäŋ ɛn gua̱a̱mɛ bɛ nɛy juɔc buny. Kɔn ci do̱o̱k ɣöö dee yɛn nɛy bɛ naŋ. Dee ŋuɛ̈n ɣöö dee nɛy ko̱r wä tɛɛr ɛ yi nɛy nhiamda riɛt dhɔra. Kä ɣöö bi nɛy nhiamda riɛt buny. Cɛ bi gɔaa. Kuäär Pagak cɛ ruac inɔ. Kuäär Maiwut cɛ wee kɔn mɛ yi nɛy nɛnɛ. Ɛ ɣöö mɛ yi lam i̱ pinyɛ kä Bor Cäär gua̱a̱mi. Ɛn gua̱ndi̱t cɛn bi tekä Maiwut bia bɛ naŋ ɛ, bia bɛ naŋ dhɔran. Ɣöö ɣän a cɛn bi li̱w yi Majur. La ɣöö mɛ yi tuɔɔk ɣɔn i̱ lɔɔkä gua̱a̱mɔ. Ɛ täämɛ jɛ Gaa-jaak ɛ tëë jɛ waŋkiɛn guic kɛ guic dɔ̱diɛn. Ɛ dee yɛn ɛ bɛ naŋ. Ci ruac ɛmɔ yɛ tuɔɔk kɛ yɛn duaŋ ɛ that tayɛ tekä Maiwut. Cɛ wee dee ɛ thar ɛ wä riɛt ro̱o̱liɛn. Mɛ rɛwdɛ. Wut ɛmɛ, wut ɛ yualɛ Dinka Buɔrɛ. Ɛ jɛn inɛn, kɔn wa̱a̱lɛ Dinka Buɔr. Ci nɛy te ko̱o̱r. Ɛ la ko̱o̱r ɛmɔ cuarɛ bi kec nɛy. Kɔn ci nɛy te thi̱n ɛ kumɛ kɛ yɛ. An täämɛ kɛn Dinka Bor kɛ kɛn näk kɔn Kä kɛn ti yɛn ŋa̱ kɔn wä Jubɛ kɛ 2013 kɛ di̱t ruacdiɛn ɛmɔ bikɛ kɔn ben a pɛlɛ ci nɛy te thi̱n. Kä nɛy te näk kɔn. Dinka Bor. Kɛ nɛy näk kɔn ŋän South Sudan. Mɛn dee la̱r yɛ Nyabor Jok kiɛ Bor Cäär. Dee la̱r yɛ ɣöö nya Dinka Bor kɛ ɣa̱likiɛn. Mi liŋ lar kɛn ɛ ci kɛn dee ko̱o̱r. Jiök kɛ kɛ. Kɛ waŋ a thik kɔaŋ. Jiök kɛ kɛ yua̱t a mac, yua̱t a ma kuey liɛth mac kɛnɛ Kuɔl a Manyaŋ. Bi nɛy a kulɛ liŋ. A ɣöö cia kɛ yua̱t mac bi nɛy ben. Kɔn ji̱ Pangak ala ji̱ Ayot. Kɔn ji̱ Pangak ala Thiäŋ kɛ Lak bi nɛy ŋo̱o̱c a wanɔ. Ba ŋa̱c a wa̱a̱ ɣöö yɛn cia gul te kui̱ kumɛ. Bi na ben ba yɛ wä luäk. Ban mi cia macdɛ bi yɔ̱ɔ̱t, ɛ cia macdɛ bi yɔ̱ɔ̱t. Bi nɛy ben bam nɛy ni yɛ kɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö ba ŋa̱c kɛ yɛn ji̱ kum. Kä yɛn mi yɛn cia te ko̱o̱r wiakä Jubɛ lɛɛr ɔ. Mi lo̱k yɛn ɣöö bia kumɛdun bia yua̱a̱n mac. Kumɛ Jɔŋley thilɛ mi lɛl ŋot. Bap kɛn Jɔŋley kɛ li̱w. Thilɛ wa̱c cual kɛ mun ja̱a̱n kɛn a mun nuääri. Bap kɛn mun Jɔŋley kɛ li̱w. Kɛ mun nuääri kɛ mun ja̱a̱n kɛ mun Murle. Bap kɛn jɛ kɔn diaal kɛ ɣöö bɛ jiɛɛn in kumɛ rɛy Jɔŋley kɛ li̱w. A mi ji̱n ja̱ŋ buɔɔr yɔ̱ɔ̱n macdun tɛmɛ ɛ kɛn Bor Cäär cop. Kɛ ɣöö mi wëë cop ɛ jäkä ni ji̱ ji̱ tharu riɛn a ɛ la ɣöö duäc mac duäc kɛ dec ni kun tin cuali ja̱a̱ŋ tin wä tin cuali kumɛ. Ba i̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ti kui̱da. Ba i̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ti kui̱da kä ci te kui̱ kumɛ. Tuɔ̱ŋ macdu mi ɛ ji̱n ja̱a̱ŋ di, ja̱a̱ŋ Dinka Bor. Tuɔ̱ŋ macdu i̱ yɔɔk run waŋ yɔ̱ɔ̱n ɛ wut ɛ cuali Kuɔl ɛ Manyaŋ kɛnɛ wut ɛ yuath Salva kɛ Makuei Lueth. Yɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ ba i̱ wut ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti kui̱ jɛ mɛ. Ti kui̱ ɣa̱c ɣöö ba i̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ti kui̱ in opposition. Okay. Ba i̱ ŋa̱c i̱ ti kui̱ in opposition. Ti kɛ Ket Gua̱a̱ŋ walɛ ti kɛ Ay Ɣöö Riɛŋ Macar walɛ ti kɛ Duet Tuur walɛ ti kɛ whatever. Ba i̱ ŋa̱c i̱ ɣöö ti raar ci tekɛ kum. Kɛ ɣöö kɛn party ni diaal te raar ɛ yɛŋ tɛ̈r yɛ Ay Ɣöö kä ruac kɛn ɛ Ket Gua̱a̱ŋ kiɛ tɛ̈r yɛ ŋa kɛ ŋa. Kɛ tɛ̈r kɛn in opposition kɛ li̱w tin te raar tin lo̱k ɣöö kumɛ. Mi ji̱n Dinka Bor kä jiök na i̱ ci nɛy ti thi̱n. Do̱r ɛmɛ kɔn do̱r ɛmɛ. Thilɛ ɣöö ba pɛl nɛy walɛ. Okay. Thilɛ ɣöö ba nɛy pɛl ɛn walɛ. A muɔ̱ny cän te thi̱n, cän te thi̱n ɛ duŋdun kɛ kum. Thilɛ ba pɛl. Thilɛ pɛl. Kɛ ɣöö mëë ca̱ŋ ëë tɛ̈r kɛ ni duŋdun mɛ na̱k kɛ ciɛ man ɛ gɔk ɛ 2013 yɛn Bor. Mi cia te thi̱n ɛn tɛmɛ. Nyuɔthɛ ro̱o̱dun yua̱a̱t ɛ mac yua̱a̱t ɛ jɛ Salva Kiir, Kuɔl ɛ Malɔw, Kuɔl ɛ Malɔw walɛ Kuɔl ɛ Manyaŋ walɛ wut ɛ cuali di Makuei Lueth ɔ nyin lual ɛmɛ kiɛ nyin car ɛmɛ. Yua̱a̱t ɛ jɛ mac. Bi nɛy ɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cia te thi̱n. Okay, another one. Red Belt. Red Belt. Red Belt of Jonglei. Ci nɛy riɛtdun liŋ. Ɛ ɣöö cia lar i̱ jäl kɔn kɛɛl. Ɛ jäl kɔn kɛɛl ɛ mith kä kɛn dɔɔdun i̱ wak ɛ jäl kɔn kɛɛl ɛ mith. Kä kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley. Ɛŋu cia lɔw luäk ɔ kɛ dua̱c mac? Kä yɛn kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley. Yɛ Red Belt. I just want to tell you something. A few words in English, my friend Red Belt. Red Belt, you have to start your fight before White Army came, before White Army come to the Bor Town, okay? Before White Army come to Bor Town, you have to start your bullets shooting Kuɔl Manyang and Makuei Lueth and Salva Kiir before White Army step to Bor Town, because we will know that you are working with us. The same like that to civilian of Dinka Bor. You have to start fighting or you have to start shooting Salva Kiir and Kuol Manyang and Makuei Lueth from today and tomorrow we will know that you are in our side. Nɔmɔ yɛn a go̱o̱rä wä bia liŋ, you Dinka Bor. I just want to let you know that and be clear to understand what I'm saying, that you have to start shooting Kuol Manyang and Makuei Lueth and President Salva Kiir from today and tomorrow. Mɛn dee la̱r yɛ, yɛn Ja̱a̱ŋ. Tuɔɔkä duäc maac ɛ kɛn White Army ni ben. Kiɛ Nyabor Jok. Kiɛ ma, kiɛ Yakɔr Ɔl, ɛ kɛn kɛ ni ben. Täämɛ bi cuɔɔr na cam. Ko thilɛ wä ba pɛl this time. I'm talking to you, Red Belt. You have to be safe if we are working together. If you cannot shooting your people and start shooting your family or Makuei Lueth, ma whatever. Mi cia kɛ bi yuan mac ɛ Makuei Lueth kɛn Kuol Manyang kɛ Salva Kiir ɣöö ci nɛ yɛ bi päl kɛ ɣöö cia te kui̱, cia te kui̱da. Ci riɛk bia ben wen ɛnɛ. Ci riɛk bia ben, bia, hey, te nɛy ni thi̱n, te nɛy ni thi̱n. Bi nɛy ti cop, ba, hey, ci nɛy ni thi̱n, kɔn a kɛɛl. Bi Nuääri cop kä yɛ, ba, hey, te nɛy ni thi̱n, kɔn a kɛɛl. Ɛn täämɛ bia ku te thi̱n. You gonna be there. Okay? You have to be there. Ŋäc jɛ. You have to be there. La bi ku te thi̱n this time. Yɛn Halin. La yɛn Moslin, whatever, Mosin, Dinka, Bor, and Red Belt. You have to start your gun to shoot the government from today. Ŋäc yɛn, bia government, bia yuat, bia yuat dɔw ɛn täämɛ, ɛ kɛn White Army ni ben kiɛ Nyabor Jok kiɛ Yakɔr Ɔl kiɛ Pangak. Cia liŋ. Kɔn guamɛ kɛ ŋɔk. Thilɛ gua̱ lɛny kɛ nɛy thi̱n kɛ tɛ̈t. Mi nɛy te thi̱n kɛ kɛ thilɛ nɛy riɛk. Mi wa Jubɛ wä muɔc, wa Jubɛ wä muɔc, ci kɛn bi lan i̱ ɣöö i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ, kɔn ji̱ kumɛ, bikɛ mac diaal yuɔr piny. I just want to let you know, all the people of Equatoria area, I just want you to let you know that we are ready to confront the government at this time. Kɔn ji̱ Equatoria, la̱rä yɛ wut i̱ cual i̱ Mabiɛ Gat General. Ala go̱o̱r ɣöö bi jiɛwdu bi tɛt kä Jubɛ ɛn täämɛ. Ala ɣöö ciɛ muɔɔri ka ben. Ciɛ muɔɔri ka beni kä Bor Cäär kä jiɛw mɔ ba tɛt kä Jubɛ. Kä jiɛwdu tɛt ni kä Jubɛ. Bikɛ wä rom kä wɛŋ ɛ tɔ bikɛ Jubɛ muɔc. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö Mabiɛ Gat go̱o̱rɛ ɣöö bi dɔɔdu bi yuat. Gam Bor Cäär bɛ cop. Kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱ bi na wä rum bi pi̱w bikɛ Jubɛ wä muɔc. Thilɛ mi liip kɔn ɛ gat. Ɛ yɛn ɣän gat ma ca̱r mi wee wee cuɔ̱ŋ. Thilɛ cuɔ̱ŋ ɛ nyɔk. Thilɛ riɛc lɛl na waŋ bɛ na yuat. Ɛ na wä li̱w kɛɛl kɛ Jup. Thilɛ riɛc mi lɛl kɔn waŋ nyɔk. Mi wee wä tuɔl inɔ. Kalas, banɛ wä. Okay. Canɛ duɔɔpdan pany. Banɛ wä. But mi kɛn ma yɔ̱ɔ̱t kɛn Bor. Ɛ kɛ jiɛk ɛ cikɛ rɔ thil mi kä Jup. Mi kɛn ma yɔ̱ɔ̱t kɛ Red Army kiɛ Red Belt. Ɛ kɛ jiɛk ɛ cikɛ rɔ mat Jup. This is not playing. We are not playing at this time. We will reach Juba this year. We are not playing. Our country is going in shit. We don't need those, ci kɔn ti diaal ti jiäk ɛ tɔ̱ go̱o̱r. Banɛ wä Juba walɛ. Bor Cäär. Yɛn ɛ yak kɔrɔl ɛ Pangak. Kapɛ nhiankun wanɛ. Ɛ jɛn dee lar yɛ. Kɛ jɛn dee lar waŋ ɛmɛ. Ɛ jɛn waŋ ɛ gɔaa. Mɛn lo̱ny ɛ tɛmɛ kä kɔn. Mɛn te na, mɛn te Nuɔri. Israel faat. Ɛ jɛn waŋ ɛ guic kɛnɛ. Ɛn mɛ wä Bor. Jɛn waŋ ɛ lo̱ny kä kɔn. Nyabor Jok. Jɛn waŋ ɛmɔ wuni. Ɛ kɔn ci lan ɛ ɣöö gak kɔn ɣär. A thil Nuäär ilɛl Nuäär Yuan Mac. Ama bä dhɔl ca lar i̱ wal. Ɛ Ŋundɛŋ i̱ tamdɛ bɛ ben bɛ ba näk. Okay. Tëë gua̱a̱th yakä lath thi̱n. Kɛn da̱a̱r rɛw kɛn gaa lɔɔkä i̱ bikɛ rɔ näk kärɔ kiɛ bikɛ li̱w. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn bëë kɛ jam mi wëë cak ben dɛn dɔ̱ŋ cɛ bi loc jɔk. So ma bo̱o̱th dhɔl mi no̱o̱ŋ gaa lɔɔkä ti kɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ ben li̱w. Yɛn gaa lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ la̱tkɛ ni tëk Nuääri. Ca lät ni tëk ja̱a̱ni. La̱tkɛ ni tëk ram raan kɛ ɣöö banɛ kumɛ banɛ lɛ la̱a̱t gaarɛ. Nanɛ dhɔran ɛ ci jiääk ɛn ɛ dee ilɛ wä la̱t ni ja̱ŋ kä gaarɛ. Wi̱c can puɔ̱ni pal tut kɔni. Gaarɛ diaal ti. Pal tut kɔni wi̱c can puɔ̱ni bo̱o̱ ruac rɔmni. Gaarɛ diaal, ŋa̱t yɔɔni. Dee wä la̱t ni kumɛ kɛ. Mëë dan ɛ yiëë na ca ko̱r tɛɛr i̱ duŋ na wä kumɛ lokɛ ni mëë ca na dee ya. Kä mëë ta̱a̱r yɛ kɛ mɛni ɛ kɔn ni nɛy kɛɛl ɛ ŋuc nɛy luny raar. Te nɛy dee na naŋ rɛy ci tëëk ɛmɛ ci kɛn ɛ nhɔk rɛy jɔ̱ŋ. Kä tɛ̈ɛ̈n ni ɣöö ca nɛy ti kɔ̱ŋ ɛ yakä. Dɛn ɛ tɛm mi cikɛ mi ci kua̱rkiɛn cikɛ jiäk bi nɛy kɛ woc kɛ buɔ̱m tɛn. Kɛn gaat ɣɔt i̱ wi̱c can puɔ̱n i̱ nhial, ŋa̱t ni i̱ nhial nhial i̱ wuni diaal i̱ cual i̱ wuni diaal i̱ kɔ̱ŋ diaal i̱ ti. Kɛ ŋa̱t ni wuni diaal i̱ wun kuɛl i̱ diaal i̱ ti cual i̱ ŋu kui̱c dɛ̈ɛ̈ŋ ni i̱ ba kä woc kɛ buɔ̱m bikɛ wä. Ci kɛn mi ben ɛ mac wut. A mi wëë pɛn ɛ Jubɛ mac wut ɛmɛ thilɛ ram yɔ̱ɔ̱n mac. Kɛ ɣöö ɛn kuäärɛ bi rɔ cu jiɛc kä Jubɛ mɔ. Mi bɛ wee a Nuäär kiɛ wee a i̱ puɔt to̱o̱r ya. Ba kɛ jiök ɛn ji̱ pak a yuɔr mac piny ci yɛn ɛ ji̱ kumɛ mi dɔ̱ŋ ɛn tääm. Ɛn i̱ ram mi tekɛ Malakal bɛ yuɔr macdɛ piny. Kiɛ ɛn i̱ ram mi te diɛŋ ka nan i̱ bɛ yuɔr macdɛ piny. Mi wa Jubɛ kɛp. Ɛn lil lan ɛmɛ bo̱r cäärɛ jɛn lil ɛ tuak. Jɛn lil ɛ banɛ math. Okay. Wiaa bo̱r mi kɛn ma yɔt. Ɛ nyɔcdɛ wiaa ɛ kä muɔc. A muɔc kɛ ɛ bo̱r cäär. A muɔc ɛ kɛ kamɛ kɛn piny ni koot. Ɛ kä muɔc kɛ bikɛ mar ɛ kä Jubɛ. Bia lil wun ɛmɔ wä tɛt kɛ wur yua ma bia gar bi Jubɛ wä muɔc. Ɛ ŋot kɛn piny ni koot. Canɛ jɛ guic ɛ riet ɛmɔ. Ɛn i̱ jan ɛ lat ɛ yɛ cɛ lar cɛ ŋee wi̱i̱ ŋuan kä bär kä yi̱i̱ kä Gambɛl bikɛ waŋ. Ɛ ɣöö bikɛ waŋ luɔtkɛ ni bikɛ waŋ. Mëë lar ɛ Wucum bɛ duɔth. Abuɔl bɛ duɔth. Piny Kiɛw bɛ duɔth. Wec ɛ cual kat bɛ duɔth. Yi̱tɛŋ bɛ duɔth. Täämɛ ci ka baŋ thilɛ ram te thi̱n. Ɛn täämɛ Bor tɔɔn bi ja̱l i̱ pi̱w Lɔw Nuäär thi̱n. An gat i̱ wä cuɔ̱ɔ̱ni kä Lɔw Nuäär bɛ wä cuɔ̱ɔ̱ni kä Bor. Kä ŋa̱t kä Bor tɔɔn. Kiɛ gat i̱ wä cuɔ̱ɔ̱ni wä kä Gawäär bɛ wä cuɔ̱ɔ̱ni Bor tɔɔn. Kiɛ gat i̱ wä cuɔ̱ɔ̱ni kä Lak kɛnɛ Thiäŋɔ bikɛ wä cuɔ̱ɔ̱ni kä Bor tɔɔn. Wanɛ Bor a waŋ mi wëë pak ci kɛn dɔw yɔt way, Red Belt kɛnɛ ɣa̱li Bor mi ci kɛn dɔw yɔt kä kurop thil limu kä Jubɛ ruac cɛ wɛy. Kä mi wek dɔw yɔt bi nɛy cop kɔn ya Bor juk. Lar yɛ malä bi Kuoth cɛ kɛɛl kɛ yɛ. Thank you.